האָט ניט איינמאָל שוין די הויט פון מיר געשונדן, דעם מאַרך פון מיר אויסגעזויגן, געלאָזט אין הוילע וואונדן. נאָר אויסקאָרטשען די וואָרצלען מיר האָט קיינער ניט געקענט, און אָט אויב איר זעט מיך, לעב איך אויף דער וועלט. אַ הויכער בוים, אַ שענער בוים, אַ שטאַרקער בוים. וואָרט און ניגון. רות לעווין דערציילט וועגן ייִדישע קולטורעלע טוערס, שרײַבערס, קאָמפּאָניסטן, זינגערס. שלום עליכם טייערע צוהערער. די אידישע שרייבערין רחל ברכות איז געבוירן געווארן אין מינסק אין יאר 1880, און ווי ביי אנדערע שרייבערינס פון איר דור, האנדלען פיל פון אירע ווערק מיט דער וועלט פון פרויען און קינדער. ברכות האט אנגעשריבן העכער 200 דערציילונגען, אסאך קינדער מעשיות און עטליכע פיעסעס. דער ערשטער באנד פון אירע געזאמלטע ווערק איז שוין געווען אויסגעזעצט און האט געזאלט ערשיינען אין מינסק, אבער די נאציסטישע אינוואזיע האט צונישט געמאכט די אויסגאבע. ברכות אליין איז אומגעבראכט געווארן אין מינסקער געטא. א צאל ברכות'ס נאוועלעס זענען איבערגעזעצט געווארן אויף רוסיש, דייטש און ענגליש, אבער איר נאמען איז כמעט אומבאקאנט. איך וויל פארליינען אן אויסצוג פון רחל ברכות'ס לענגערער דערציילונג אונטער בארג. עס האט געעפנט איר זאמלונג דערציילונגען וועלכע איז ערשט פארעפנטליכט געווארן אין 1908 און ווידער אין 1922 אין ווילנער פארלאג פון בית א' קלעצקין. איך האב אים געזאגט, איטליכן טאג געזאגט, אז אן אים קאן איך ניט לעבן, אז ער גייט אוועק פון מיר, איז מיר א פינסטערע נאכט, אן ארומגעשפארטע תפיסה, א דולהויז. איטליכן מאל אז ער גייט מיט אזא עקשנות אוועק, בעט איך אים, לייג זיך פאר דער טיר, ער זאל רחמנות האבן, זאל ניט גיין צו די לייט, אהין, וואו זיי קלייבן זיך צונויף. איך קאן ניט אויסהאלטן, איך גיי אראפ פון זינען. ביז וואנען ער קערט זיך צוריק, פאלן ביי מיר די האר פון קאפ ארויס. און ער הערט מיך ניט. אין מיין געבעט זעט ער מער ניט ווי א ווילדע אייגנליבע, ווי א ניט-אנטוויקלטקייט. ער שעמט זיך, זאגט ער, מיט מיר. ער האט קיין צוזאמענבינדונג מיט מיר ניט. מיינע געדאנקען זענען אנדערע ווי זיינע. מיר ווילן און ווינטשן באזונדערע זאכן אין לעבן. מיר פארשטייען דעם לעבן איטליכער פון אונז אנדערש. מיר זענען מער ניט ווי קערפערליך געבונדן. א קערפערליכער בונד איז א שאנדע, זאגט ער פאר אים, און נאך און נאך אזעלכע רייד. און מיט ניצחון גייט ער זיך אוועק און קוקט אויף מיר גארניט. איך לויף צו דער טיר, איך לויף צום פענסטער, איך קוק ווייט ארויס אויף דעם זילבערנעם ווייס פארשנייטן פעלד, וואו זיין טונקעלע פיגור ווערט וואס ווייטער מער פארטרונקען אין דער ווייטקייט און אומבאשטימטקייט. און מיין דירה פלעגט טאקע מיר אויסקומען ווי א דולהויז. איך פלעג דארטן אליין זייענדיג משוגע ווערן. מיר פלעגט זיך וועלן נאך זיין אוועקגיין רייסן און ברעכן און קלאפן און וויינען און שרייען און קאפ אן וואנט שלאגן. איך פלעג ווארפן זיך אין בעט, שליידערן די קישענס און קייקלן זיך אויף זיי און רייסן זיך דאס פנים. מיין קליין ריוועלע פלעגט עס צוזען און לאכן. זי האט געמיינט אז איך שפיל זיך דאס מיט איר. ער האט געזאגט ער האט צו מיר קיין געדולד ניט. ער קען ניט ליידן מער און וויל ניט ליידן. דאס איז אן איבעריקע ליידן. איך בין א מענטש ניט פון געזעלשאפט, אן איין-איינציקע. ער וויל זיך מיט מיר ניט אומטענדלען. בין איך משוגע, דארף איך גיין אין דולהויז. בין איך קראנק דארף איך גיין אין שפיטאל. געזונטע מענטשן טאר איך צו לאסט ניט פאלן. איך בין אזא וואס גיב דער געזעלשאפט גארניט. זיינע רייד, קאלטע רייד, האבן מיין בלוט גערייצט, האבן מיר געמאכט סמענדיקע ווייטיקן. ער זאגט, א גאנצער אונטערבארג וואוינט מיט מענטשן. פיל ארבעטער מיט זייערע געזינדן, גאנץ וואוילע פרויען, הויזלעכע און בריות, און איך קען מיט זיי זיך ניט צונויפקומען, גיי צו זיי ניט און וויל זיי ביי זיך ניט זען. וואס איז ער מיר שולדיק? און מאירסאנס פרוי, עלטער פאר מיר, גייט אליין אומעטום מיט דעם מאן אויף אלע פארזאמלונגען, ארבעט אין באוועגונג, ארבעט נאך מער פאר איר מאן, און ציפקינס פרוי, א נייער מענטש, ערשט ניט לאנג געקומען פון ניט הי, און שוין מיט אלע ארבעטער אויסגעמישט זיך, שוין מיט אלע ארבעט אין באוועגונג באקאנט, און נעמט אויף זיך ארבעט וואס וועלכער עס איז מאנסביל דערגרייכט עס ניט. וועגן יענטל דאבקינס איז דאך גארניט קיין רעד ניט. יענטל האט צוויי קינדער און גייט צוזאמען מיט דעם מאן האנט אין האנט, רעדט רעדעס און ארבעט ניט נאך די כוחות. און נאך און נאך אזוינע. און אלע טאג זאגט ער מיר מוסר. און ער וויל שוין מער קיין מוסר אויך ניט זאגן, ארויסגעווארפענע רייד, אלץ איינס ווי וואסער געשטויסן, זאגט ער. ווער איז מיר שולדיק? ער פארדינט אין פאבריק מער פאר אלעמען, זיבעציק אכציק רובל חודש אין חודש. אלע ארבעטער, פראסטע ארבעטער פארדינען קיין העלפט ניט און האבן זיך איינגעארדנט אין דער היים א רואיג לעבן. און איך וויל אפילו א ניאנקע ניט נעמען צום קינד, ווער איז מיר שולדיק? ווער הייסט מיר אליין הארעווען און אלע שטוביקע ארבעט טאן און גאנצע נעכט אליין בלייבן אין שטוב זיצן? ער קען מיט מיר אין שטוב ניט בלייבן און ער וויל ניט. איך וויל קיין דינסט ניט נעמען דערפאר וואס איך וויל ניט די דינסט זאל יעדן טאג הערן אונזער קריגעריי, זאל זען מיין דערנידערונג, זאל זען ווי איך בין משוגע, ווי איך לויף אום איבערן פעלד ביז שפעט אין דער נאכט און זוך אים און ווארט אויף אים. איך מוז לויפן אינדרויסן, ווארום איך קען אין שטוב ניט איינזיין. איטליכע רגע קומט מיר אויס ווי די אייביגקייט אליין. איך מיין ער וועט שוין ניט קומען. מען האט אים ארעסטירט, פארזעצט, אפגע'משפט, אויפגעהאנגען, דערשאסן, און ער איז שוין ניטא. אונזער דירה איז געווען איינע פון די בעסטע אונטערבארג דירות. דריי שיינינקע באקוועמע חדרימלעך. די פענסטער פון מיטלסטן חדר זענען ארויסגעקומען צום פעלד, צום וועג אין שטאט אריין. די פענסטער פון שלאף-קאמער האבן ארויסגעקוקט צום גאנצן אונטערבארג, מיט די צענדליגער שטיבלעך פון די ארבעטער, מיט די גרויסע הויכע קוימענס פון פאבריק. אין שלאף-חדר זענען ביי אונז געשטאנען צוויי אויפגעפוצטע בעטן און צווישן זיי א טישל מיט א וועקזייגערל וואס האט שטענדיג מיט איין גאנג געקלאפט און געקלאפט. איך האב דעמאלטס אויך שלעכט געשלאפן. לאנגע לאנגע נעכט פלעגן זיך ציען. ריוועלע איז געווען א רואיג געזונט קינד און האט מיר ווייניג געשטערט, און דערצו פלעגט זי נעמען די מאמע צו זיך אויף גאנצע וואכן. עס פלעגט נאך פינסטער זיין, נאך א גראבער קאלטער שטיק נאכט, און עס פלעגט זיך שוין דערהערן דאס פייפעריי, מען רופט אין פאבריק. יאשע פלעגט אויפשטיין. איך פלעג נאך דארפן פריער פון בעט ארויס טיי פארטיג מאכן. נאר איך פלעג דאס ברוגז מיט אים ניט איבערטראגן. דער טאג איז מיר געווען אן איבעריקער, א שווערער, און שווער איז מיר געווען פאר דעם שווייגנדיקן דערלאנגען אדער עפעס צוגרייטן, און איך פלעג בלייבן ליגן. יאשע פלעגט אוועקגיין אזוי א ניכטערער ביז 12, ביז מיטאג. מיר פלעגט וויי טון מיין הארץ, ווייל מיין ליבע צו אים האט קיין גרעניץ געהאט. ווייל איך האב געמוזט וועגן אים אפקלערן איטליכע רגע פון מיין לעבן. און איך פֿלעג קוים דערוואַרטן, ביז עס זאָל זיך ווידער דאָס פֿײַפֿערײַ דערהערן. איך האָב דאָס מיטאָג שטענדיק אויפֿגעפּאַסט וואָס בעסער און וואָס געשמאַקערער. בײַ מיר איז שטענדיק געווען אַ האָפֿענונג, אַז מיר וועלן הײַנט, הײַנט גוט פֿרײַנד ווערן, און פֿלעג אים דערוואַרטן מיט אַ פֿאַרגאַנגענעם האַרץ. און אַז עס פֿלעגן זיך אויף דעם ווײַסן שניי אויסשיטן ווי שוואַרצע ראָבן צענדליקער פֿיגורן, טונקעלע און פֿאַררייכערטע פֿון די אַרבעטער, פֿלעג איך פֿון פֿענצטער זוכן מײַנעם. נאָר קוים פֿלעג איך דערזען דאָס ווינטערדיקע אַראָפּגערוקטע היטל, דאָס בלייכע פּנים מיט דעם פֿינצטערן בליק פֿון זײַנע גרוי-בלויע שטאָלנע אויגן, פֿלעגט דאָס האַרץ בײַ מיר צוריק אָפּפֿאַלן. און ס'פלעגט אנהייבן צו רייסן און צו מאנען און צו בונטעווען. דאס מיטאג-עסן פלעגט צוגיין ביי אונז שווער און אנגעצויגן. ער האט בשעת עסן אריינגעקוקט אין א צייטונג אדער א ביכל, און איך, שווייגנדיג, פלעג אים ווינטשן אז ער זאל אויסלייענען די שווערסטע און ערגסטע בשורה פאר זיך. נאכן עסן פלעגט ער צוריק אוועק ביז ווידער דאס דריטע פייפעריי, ביז זעקס פארנאכט ווען די פאבריק מאכט זיך צו. ער פלעגט ארומוואשן זיך, איבערבייטן די קליידער, ליכטיג מאכן די לאמפן, א שפיל טאן אביסעלע מיט ריוועלען, אויב זי איז נאר אינדערהיים געווען. זי האט אים אויך זייער ליב געהאט. און דערנאָך אַרומגעלייגט זיך מיט בלעטער, זשורנאַלן, ביכער, און האָט זיי געלייענט און געלייענט, ניט אָפּרײַסנדיק זיך אויף איין רגע. דער סאַמאָוואַר האָט געזאָדן, אויפֿן טיש זײַנען געשטאַנען שיינע גלעזער, און מיר זײַנען שטומערהייט געזעסן קעגנאיבער, ברוגזדיקע, ווי אַ פֿרעמדע. די ערשטע פֿלעג איך אָנהייבן רעדן. איך האָב געמוזט אַ קול דערהערן אין ליידיקן שטומען שטיבל. מיין האַרץ איז מיר געווען פֿאַרלאָפֿן מיט בלוט, מיך האָט גערייצט און פֿון געדולד געטריבן. איך פֿלעג אים עפּעס זאָגן, ער פֿלעגט מיר טרוקן און קאַלט ענטפֿערן. מיר פֿלעגט דאַכטן, דערהער איך פֿון אים אַ גוט וואָרט, בין איך שוין גליקלעך און גרייט אַלץ פֿאַרגעסן, אלע באליידיגונגען וואס איך פארטראג און מיט וועלכע מיין הארץ איז איבערגעפילט. און איך פלעג זיך באמיען פרייליך זיין, גוט פריינט, גוט אויפגעלייגט, זעצן זיך לעבן אים נאענט, מוחל זיין וואס ער לייענט, נאר ער זאל מיך באמערקן. און דוכט זיך שוין נישקשה, ער ווערט שוין אויך אביסל ווייכער, ענטפערט מיר שוין אפטער, שוין גוטע פריינט ווי מאן און ווייב. שלאגט דער זייגער אכט, הייבט ער זיך פון ארט, נעמט צונויף די ביכלעך און קלייבט זיך אוועק. גיי ניט, יאשע, בעט איך זיך ביי אים, מיר וועט דאס זיין אומעטיג, זאג איך אזוי זיך, ווייל ניט דאס איז די סיבה וואס איך וויל ניט ער זאל גיין. גיי, זאגט ער, אריין צו א שכנה, לייען עפעס, עס איז דא פיל פאראן וואס צו לייענען, דאס וועט דיר נוצן ברענגען, אדער קום מיט מיר אויך. יאשענקע, בעט איך זיך, גיי ניט. אַלע טאָג גייסטו אַוועק, און איך ווייס דאָ ניט וואָס איבערצוקלערן וועגן דיר. איך גיי דאָ פֿון זינען אַראָפּ. קלער, זאָגט ער, קיין נאַרישקייט ניט. מיט מיר וועט זיך גאָרניט טרעפֿן. יאשענקע, טו מיר צוליב, זיץ הײַנטיקן מאָל אין דער היים. איך פֿאַרשטיי ניט, זאָגט ער, צוליב וואָס? און ער גייט אנטשלאסן צום הענגער אנציען דאס אייבערבגד. נאר איך קען ניט אויסהאלטן. מיינע גוטע רייד צו אים ווערן ערגעץ-וואו פארזונקען. פאר מיר שטייט אן עקשן, א שונא מיינער. איך קריג אים פיינט און וויל ניט ער זאל אויספירן. איך נעם זיך פאר דער טיר און וויל אים ניט ארויסלאזן. ער קוקט אויף מיר ניט. רייכערט א פאפיראס און מיט אַ טרייסלנדיקער האַנט שטופּט ער מיך אָפּ פֿון זיך און גייט זיך אַוועק. איך שריי אים נאָך, מיין אויפֿרעגונג ווערט ניט איבערצוגעבן. איך שיט אים נאָך זידלעריי און שילט זיך און לאַך פֿון אים און לאַך אָפּ פֿון אַלע זיינע פֿריינד, פֿון אַלע זיינע רייד. איך רעד אַזוינס, וואָס איך וויל גאָר ניט רעדן. ער גייט אַוועק. איך לויף צום פֿענצטער. איך קוק דורכן שויב, קוים-קוים וואָס איך זע אַרויס דאָס שוואַרץ פּינטעלע דאָרט, ווײַט-ווײַט איבערן ווײַסן פֿעלד. און ווידער ווי אַלע נאַכט הייב איך אָן אומלויפֿן איבער אַלע ווינקלען פֿון וואַנט צו וואַנט, פֿון פֿענצטער צו דער טיר, פֿון איין חדר אין דעם אַנדערן, ווי אַ פֿאַרסמטע, ווי אַ ניט-דערקוילעטע. מיר ברענט אין מוח, איך רײַס זיך די האָר, איך ווער משוגע פֿון כעס, פֿון פֿאַרדראָס, פֿון טיפֿע אומגליק, פֿון איינזאַמקייט, פֿון פֿאַרלאָזנקייט. די זייגערס קלאַפּן, עס איז שטיל, אומעטום אויפֿגעקליבן, אײַנגעפֿירט אַ סדר נאָך פֿון לאַנג אָן, אַלץ אויף אַן אָרט. איך נאָר וואַרף זיך אום, שלײַדער זיך, געפֿין פֿאַר זיך קיין ווינקל ניט. און מיר וויל זיך פֿון אַלץ אַ תּל מאַכן, אַלץ זאָל באַקומען אַן אַנדער אויסזען. אַז ער זאָל קומען, זאָל אים כאָטש וואָס עס איז איבערגעבן, וואָס איך האָב דאָ איבערגעלעבט. צעברעכן אַלץ, איבערקערן, צערײַסן, זיך אַליין אַ מעסער אין ברוסט אַרײַנשטעכן, אַ סוף מאַכן. שפּעט, ערשט נאָך מיטן נאַכט, באַרויִק איך זיך אַ ביסל און לייג מיך אין בעט אַ צעמאַטערטע, אַ דערשלאָגענע, מיט פֿאַרשוואָלענע אויגן און מיט אַ צעגאָסענעם האַרץ. און שפּעט אין נאַכט דערהער איך באַקאַנטע טריט אויפֿן גאַניקל און דערזע אים צוריק. שטומערהייט קליידט ער זיך אויס, לייגט זיך אין בעט קעגנאיבער פֿון מײַנער, און שטומערהייט ציט ער זיך איבער מיט דער קאָלדרע ביזן האַלדז. איך ווייס ניט, צי ער שלאָפֿט, צי ניט. איך שלאָף געוויס ניט. הײַנטיקער טאָג האָט זיך געענדיקט ווי דער נעכטיקער, און נאָך אַ שעה און נאָך אַ שעה הייבט זיך אָן דער מאָרגעדיקער, פּונקט אויך אַזעלכער ווי די נעכטיקע, און דאָס לעבן ווערט מיר מיאוס און שווער, און איך קלער ווי פּטור צו ווערן פֿון אים. און דאס איז די היינטיגע פראגראם פון אונזערן קולטורעלן קאלענדאר. זייט געזונט פון ירושלים. א שיינער בוים, א שטארקער בוים. איר האט הערשט געהערט אן אריגינעלע פראגראם פון ראדיא אידיש פורטוס. איר קענט געפינען די פריערדיגע אוידיציעס און אנדערע פראגראמען פון אונזער ראדיא אויף פאדקעסט. קלאפט נאר ראדיא אידיש פורטוס אינעם זוך פענסטער פון אייער פאדקעסט באזארגער און איר וועט זען אלע בנמצא אוידיציעס. יידיש פורטוס איז אן אומאפהענגיקע קולטורעלע ארגאניזאציע וואס רעכנט זיך נאר אויף דער שטיצע פון אירע מיטגלידער און נדבנים. איר קענט אויך העלפן פארשפרייטן אונזער קולטור. גייט איבער צו אונזער וועב-ארט www dot yiddishpoorthuis dot org. Www y i d d l s h p o u r t o u s dot org. דארט וועט איר זען ווי אזוי דאס טון און אסאך צו לייענען. האט הנאה.